Amen. Haleluya. Amen. Sofunda ke phaa kuvesi 13. Isihlokondaba phaa kuvesi 13 sithi ukutyiswa kwamawaka.